Ал, ассалаумағалейкум, қайырлы таң, 4:48 болып, көріп тұрғандарыңыздай. 22 август, біз қазір барлық сулардың қолымызға келгенше тырысып, сіздердің денсаулықтарыңыз үшін бәрін реттеуге күш жұмсап жатырмыз. Яғни бұл су Көктөбе Анабұлақ суы адамдардың жүрегіне, бауыр, асқазан, бүйрек, өт жолдарына, сахар давлениесіне көмектесіп отқан керемет су. Осы суды біз қазіргі таңда Астана, Алматы, Шымкент, Түркістан, Сарыағаш, Қызылорда, Алматы және де Ақтөбе қалаларындағы дүкендерімізге жеткізіп отырмыз. Қазір уже таң атып жатыр. Осы керемет суды достарыңызға, туыстарыңызға айта жүріңіздер, осы видеоны жіберіңіздер. Таңда наклейкалар жабыстырылып, яғни баклажкалардың сыртына ауылға түсірілгеннен кейін таудан сосын барып қала қалаларға жіберетін боламыз. Жаңа мен айтқан арнайы дүкендерімізге. Астында WhatsApp нөмірлерін қалдырам, адрестерді қалдырам. Сол арқылы мәліметтер, ақпараттар ала аласыздар. Қаншама адамдардың 10 жылдық, 15 жылдық, 5 жылдық ауруларын жазып жатқан осы Көктөбе Анабұлақ суы. Табиғи жолмен емделіңіздер. Сіздерді Көктөбе Анабұлақ суын ішуге шақырамын. Ей, нау. Нау деген кім еді? Бейбіт.